Txog sij hawm mus hauj lwm ces rov qab los thaiv kuv lub tshuaj tiv thaiv tshav kub hab tab no na. Lawv nej tsis paub tias ib ntus no kuv yuag yuag na yom, kuv yuag yuag ces ua rau kuv lub ntsej muag nws cia li muaj ib yam li kab los kab txoom thiab hiav hiav ntawd thiab lub sij hawm no no ces kuv cia tub tub nkeeg los tu kuv tus kheej na. Ces tau ib hlis no yom, tau ib hlis no ces kuv lub ntsej muag ces nws vuab tsuab thiab nws qees neeg tiag tiag li no ces yuav mus hauj lwm ces kuv los thaiv lub tshuaj tiv thaiv tshav kub no kom nws pab kuv nees ib tau ntxiv xwb na yom. Thaum kuv los pleev tas no ces nej pom tau tias kuv lub ntsej muag nws dawb dua kuv lub caj dab na. Thaum kuv tsis tau pleev ces kuv lub caj dab nws dawb dua tab sis ntsis no kuv pleev tas ces kuv lub ntsej muag nws muaj tso ci thiab tso dawb dua na. Cov tib neeg uas nej cov nqaij zoo nkauj ces nej pleev tag ces nej lub plhu zoo nkauj ci ci mos mos ntawd xwb na, tab sis kuv tus kheej ces kuv cov nqaij laus laus thiab kuv dab dab tuag na yom, ces kuv pleev tau ces nws zoo no los kuj pab tau zoo kawg na. Qhov no ces kuv quay cam thường na yom, yog kuv quay cam ảo mas ntshe kuv lub ntsej muag mas mos nyoos xwb, sab tom no ces kuv pleev me me xwb, kuv tsis nco qab tias kuv quay video na yom, ces kuv twb pleev tas.